kimpalu tüfachi mapu mew. De Buenos Aires. Kimchepaymi ka petu ramtutufimi feychi mapun dungun. Pichike kimkaiñ ta newen no, rume kimlan. Feymew ta petu mañumtuaymu, ka ta Chaw mañumtuaymün, feymew trürmiyawimün. Adkintunieeiñmu iñ chumlen, iñ kümelkalen kam no, iñ chumngechi trekayawün, newentu trekayawiyiñ, kümeyawiyiñ mongentuwe, feychi antü. Kamapu küpaymi, kimpafimi tüfachi mapu, Lafken mapu.